ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله عليهم أجمعين. كافة الأولياء الشهداء والصالحين أينما كانوا وحلت أرواحهم من مشارق الأرض ومغاربها برها وبحرها، خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام البخاري، ثم إلى روح صاحب هذا المقام الجد عبد، زوجته الوالد أحمد خليل عبد الله، إخوانه، أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، غفر الله لهم، إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم، وقال رضي الله عن Maimunah, saking Sayyidatuna Maimunah, Ummil Mukminin, kang dhâddhi Ummil Mukminin, radhiyallahu anha. Muga-muga paring ridha sapa Gusti Allah anha saking Sayyidatuna Maimunah Ummil Mukminin, rajina Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, satemene Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, iku qala, su'ila, den suwene pirsa, den takoni, den suwene pirsa. An fa'ratin, saking mas'alahe tikus, saqatat, kang nyemplung apa se fa'rah, saqatat, kang nyemplung utawa kang lugur apa se fa'rah, lugur fi samnin, ing dalem samin. Lengo samin neka bagian dari minyak, sebagian dari minyak, minyak samin. Abâk napa? Ta' padâ bi' minyak kanto. Jamid napa? Abâk atos. Ya, enten ta' cair. Samin. Faqala, mongko dawuh, mongko jawab sapa Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Alqu, nguncalno sapa sira ha ing fa'rah, wa ma lan barang haulaha kang ana sekitare utawa kiwa tengene fa'rah." Alqu, buwango, nguncalno sapa sira ha ing fa'rah, wa ma lan barang haulaha kang ana sekitare utawa kiwa tengene napa fa'rah. Fatrahu, mongko mbuwango sapa sira kabeh hu ing ma. Fatrahu, mongko mbuwango sapa sira kabeh hu ing ma, wa kulu, lan mangano sapa sira samnakum ing samin sira kabeh. Samnakum ing napa niku samin sira kabeh, wa kulu lan mangano sapa sira kabeh samnakum ing samin sira kabeh. Dari Sayyidatuna Maimunah, Ummil Mukminin. Beliau adalah salah satu istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dinikahi oleh Nabi yang paling akhir. Terakhir dari rajina Kanjeng Nabi adalah Siti Maimunah. Dan beliau adalah termasuk adik dari Ummul Fadl, yakni merupakan istri dari paman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inggih punika Sayyid Abbas bin Abdul Muttalib. Dadi Sayyid Abbas bin Abdul Muttalib rajina nèka andi' alè' nyamana Maimunah sè èkaraji, yang dinikahi oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau disebutkan dalam sejarah adalah pahlawan muslimah yang sangat luar biasa, yang menyerahkan dirinya kepada Islam dan kepada Rasulullah di saat keluarganya masih hidup dalam keadaan tidak beriman kepada Allah di zaman jahiliyah. Keimanan Siti Maimunah yang menyerahkan jiwa, raganya, harta bendanya untuk Islam. Saking hebatta Siti Maimunah nèka, sampai-sampai, ya, diabadikan di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabiyyi in aradan nabiyya ay yastankihaha khalisatan laka min dunil mu'minin." Yang artinya, dan perempuan mukminat yang menyerahkan dirinya kepada Nabi, kalau Nabi mau mengawininya, menikahinya sebagai pengkhususan bagimu, bukan semua orang mukmin. Maksudnya Siti Maimunah yang rela saat itu diancam segala macam oleh keluarga-keluarga yang masih dalam keadaan kufur, karena rela dinikahi oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan menyerahkan dirinya untuk Islam. Nah, sehingga diabadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan Siti Maimunah dinikahi oleh Nabi dalam keadaan janda. Karena pernah dinikahi oleh anak dari Abdul Uzza, yakni Abu Rahm bin Abdul Uzza, yang kemudian meninggal saat Maimunah berusia 36 tahun dalam keadaan mempersekutukan Allah. Saat itu masih belum masuk Islam. Nah, maka setelah itu dinikahi oleh Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan termasuk beliau adalah angkatan pertama di mana di kota Makkah saat itu banyak para sahabat yang menyembunyikan keimanannya. Penduduk Makkah yang tersisa hanyalah para laki-laki dan perempuan yang menyembunyikan keimanan mereka. Nah, salah satunya di antara adalah Siti Maimunah yang menyembunyikan keimanannya dan ingin masuk Islam dengan secara sempurna. Kemudian terwujudlah Sayyidatuna Maimunah dengan memberanikan diri dan mengorbankan diri untuk memeluk Islam dan mengorbankan harta, nyawa untuk Islam. Radhiyallahu ta'ala anha wa ardhaha. Masya Allah, ya, nèka orèng binè' nèka nga' nèka. Beliau banyak pujian-pujian. Di antara perempuan yang berpengetahuan luas, Siti Maimunah bintil Harith. Siti Maimunah bintil Harith dikenal sebagai perempuan yang berpengetahuan luas. Ia senantiasa mengkontribusi pengetahuan kepada Rasulullah sallam dalam segala hal dan dalam menjalankan dakwahnya. Masya Allah, ya. Pejuang beliau nèka. Ya, pejuang beliau nèka, Siti Maimunah nèka. Masya Allah. Taib. Siti Maimunah, karena beliau banyak mengkontribusi ilmu untuk agama nèka, banyak sekali riwayat-riwayat hadis yang diriwayatkan oleh Siti Maimunah. Di antara bab ini, makanan yang, napa nyamana, yang dijatuhi hewan tikus atau sejenisnya. Jadi makanan, hukum tentang makanan yang dijatuhi napa èkennengngè tèkos sampè' bâdâ neng sekitar makanan nèka. Nah, tayyib. Apa yang dilakukan? Nabi sallallahu alaihi wasallam ditanya tentang seekor tikus yang jatuh ke dalam minyak samin. Nah, minyak samin ini jamid. Ndak cair seperti minyak yang di Indonesia. Maka apa? Bagaimana caranya? Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Alquha wa ma haulaha." "Alquha wa ma haulaha," buang itu tikusnya dan apa yang ada di sekitar tikus yang jatuh tadi itu. Ibarat nèka bâdâ, ghâbây conto mon enten, ghâbây kolek bhâi la. Kolek sè bânnè sè cair. Kolek apa ro nyamana? Sè bâdâ santenna rowa. Bulân apa biyasana? Bulân, hah? Tajin Kutul kennèng. Tajin Sorah, Tajin Sapar. Arè kan bâgiyân atos. Nah, èbâddhâi neng basi, bâddhâi tempat saompama. Kemudian, ma' èkennèngè najis. Kemudian èkennèngè apa? Èkennèngè najis. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? "Alquha," buang itu tikus, "wa ma haulaha," dan sesuatu yang di sekitar tempat jatuhnya tikus nèka. Dhâddhi jhâ' buang kabbhi. Buang tèkossa kaadâ', buang cekcekka kaadâ', buang bhâthangnga kaadâ', kemudian sekitar-sekitar nèka yang ghep aman bi' sampèyan, ta' terkena dâ' kanto. Kanan, kiri, atas, bawah aman, sisanya makan, "Wa kulu saminakum," makan sisanya. Jhâ' buang kabbhi. Nèka dengan catatan jamid, atos, mon cair ta' bisa. Kopi, masalan. Teh, cair, ta' bisa. Dalam cara menyucikan, ta' bisa disucikan. Makanan yang sifatnya jamid, atos, ketika kena najis, maka sesuatu yang kena najis, makanan yang kena najis itu saja kamu buang, sisanya dimakan. Paham, ya? Dhâddhi, mon bâdâ tajin atau adonan, dudul, kennèngè tèkos dâ' remma, buang sekitar tèkos nèka, tèkos buang bân sekitar tèkos nèka, kemudian sisana hokomma soccè. Taib. Nèka. Masya Allah, alhamdulillah, ya. Dhâddhi, kecuali sesuatu sè ta' jamid, wa kharaja bil jamid adz-dzaib, fa innahu yanjusu kulluhu bimulaqatin najasah, wa yata'adzaru tathiruhu, wa yahrumu akluhu, wa la yasihhu bai'uhu. Adapun sesuatu yang cair ketika kena najis, maka hukumnya najis semuanya, yanjusu kulluhu. Najis semuanya. Tidak bisa disucikan. Wa yata'adzaru tathiruhu, karena sangat sulit mensucikan sesuatu yang cair untuk disucikan. Sangat sulit. Wa yahrumu akluhu, dan haram hukumnya memakan makanan atau minuman yang kena najis. Ta' kennèng kakan nèka, haram hokomma. Haram memakan, mengkonsumsi makanan atau minuman yang kena najis, wala yasihhu bai'uhu, dan tidak sah pula hukumnya menjual sesuatu yang kena najis. Makanan atau minuman yang kena najis, yang pertama apa? Haram untuk diminum, haram untuk dimakan atau diminum, dan napa nyamana, najis hukumnya, haram dimakan dan tidak sah untuk dijual. Dâremma? Buwâng. Mon ghi' kennèngnga manfaat. Conto, nasè' kowa, rawon. Kennèng najis, dâremma? Ta' bisa. Mon adâ' kowana ghi' kennèng, èsoccè'è. Mon bâdâ kowana ta' bisa. Carana jhâ' buwâng kabbhi, manfaataghi, manfaataghi, bâghi ka ajâm. Kennèng, kennèng, kala' manfaata. Bâghi ka ajâm atau bâghi dâ' jhârân, dâ' sapè, embi'. Sakèra'a bâdâ manfaatta, kennèng mon èkala' manfaat, al-intifa', ta' masalah. Nèka pendapatan apa? Pendapat Imam Syafi'i, pendapat Imam Malik. Nèka hokomma haram akluhu. Pendapat Imam Hambali, manabi intifa', èngghi al-intifa' bihi ollè secara mutlak, ponan, menurut pendapat Imam Hambali. Mon ghi' kennengnga bâdâ manfaatta. Menurut pendapat Imam Syafi'i, ta' bisa, kecuali manfaat kaangghuy sè laènna. Najis. Ya, hokomma najis. Calathong èghâbây pupuk, pupuk kandang. Ta' kennèng ajhuwâl calathong jiyâ. Jhâ' bhârâng najis èjhuwâl. Ghi' dâremma kèra la ro la'-kala'. Nèka kan untuk neng sèttong daerah calathongnga èpapolong. Terus jual beli, ta' sah jual beli najis. Carana ghi' pon malè èkala' bi' orèng sè pangeppol calathong jiyâ. Parkara ghi' èberri', èngghi ta' èberri' ya la dinah la pokok la èlang calathongnga. Dhâddhi neng sèttong daerah, Pasuruan Timur nèka sè ngobu sapè, calathongnga paju. Dhâddhi abâ' rè kala bhâreng sapè. Calathongnga sapè paju, calathongnga abâ' rè ta' paju. Hah? Tayyib. Bagaimana hukumnya atau cara mensucikan minyak tersebut agar bisa digunakan menggoreng? Nah, minyak keltek nèka, sè bâdâ nèka, menurut kaul sè ashah tidak bisa disucikan. Minyak keltek nèka, hah? Minyak goreng secara pendapat yang lebih sahih, alal ashah, tidak bisa napa disucikan. Tetapi ada ulama, sebagian ulama yang berpendapat, nyamana qil. Ada qil, ada qaul mengatakan bisa disucikan dengan cara tuangkan air dalam kadar yang banyak pada minyak tersebut, minyak sè bâdâ è jhâdhin, tuangè aèng bâbânnya'. Ya. Setelah itu aduk sampai merata. Kemudian biarkan sejenak agar minyak naik ke permukaan. Ghulek bi' aèng, diaduk. Minyak goreng tadi itu diaduk sampai merata, diamkan sementara sehingga minyak nèka nèki naik ke permukaan, ongghâ ke atas, aèng bâdâ è bâbâ. Karena minyak nèka kan ta' nyapa bi' aèng. Ya. Arè kabâlâ dâ' orèng sè ato-mantowa nèka. Manfaat nèka. Orèng amanto nèka kan bânnya', enten ta' najis minyak keltek mon secara ashah. Ya, sè acarèta ka orèng malè ta' marèngès orèng sè ngakan. Ya, tèmbhâng mowang. Secara ashah, alal ashah, hukumnya tidak bisa disucikan, namun ada pendapat yang memperbolehkan dengan cara bagaimana? Tuangkan air dalam kadar yang banyak. Lebih banyak dari minyak keltek. Pabânnya' aèngnga, pindah tempatta sè rajâ, kemudian tuangkan air sehingga banyak, kemudian aduk sehingga merata, lalu kemudian biarkan sampai minyak tersebut naik ke permukaan. Taib. Kemudian bagaimana cara mengambilnya? Kemudian lubangi nèka. Sing naik ke atas, ndak bisa ditarik, ndak bisa diambil ini. Kemudian dari bawah dilobangi. Bâddhâna nèka bulongè, keluar dâggi' aèngnga sampai asat, baru karè minyak keltekka. Nyaman nèka nyarè bâddhâ sè bâ'-jubâ' sè dâ-modâ bhâi rèng è bulunganna. Tèmbâ plastik sè dâ-modâ, pindah minyak keltekka, tuangkan air, kemudian aduk sampai merata, tunggu sampai terangkat ke atas, sampai ke atas minyak keltekka, baru dâggi' bulongè tèmbâna sopajâ aèngnga ghâghâr, mancur dâri bâbâ. Ya. Lubangi bagian bawah wadah tersebut agar air mengalir. Nèka keterangan bâdâ neng kitab Mughnil Muhtaj. Keterangan neng Mughnil Muhtaj, èterrangaghi nga' nèka. Jhughân neng Nihayatul Muhtaj, Syarah Minhaj, juz awal, halaman 263. Dhâddhi, lanjhâng nèka ta'bir, lanjhâng, tapè nèka pon bâdâ dâlem nèka keteranganna. Nah, tayyib. Dhâddhi, sesuatu mon sè padat, kennèng buwâng, sisana dhâ'âr, jhâ' buwâng kabbhi. Nasè', kecuali nasè' sè berkuah, ta' bisa èsoccè'è. Atau sesuatu sè cair, ta' bisa èsoccè'è. Lamon minyak keltek nèka ghi' bisa. Tapè pendapatta lemah. Pendapat sè kuat, ta' sah hokomma bân ta' bisa èsoccè'è. Dâ' remma berarti ya najis, mowang, mellè polè. To ollèna otang, ya jhâ' buwâng, ngangghuy pendapat nomor 2. Mon ollèna otang. Ya. Sabâ' dâlem tèmbo, parajâ, bherri' aèng pabânnya', adhu', parata, neng-neng pas. Sampè' ka attas dhâggi', mènnya' nèka ka attas, bulongè dâri bâbâ. Jhâ' kala' dâri attas, dâri bâbâ. Sampè' mangendap. Sè tersisa, aèngnga tadâ', sampè' betul-betul bersih aèngnga, karè mènnya'an soccè. Paham ènggi? Taib, masya Allah, alhamdulillah. Nèka èlmo, ya. Ta' bingong, sè bingong kan mon ta' tao. Dhu najis, ya enjâ' ta' najis. Kennèng tèkos, masalan, kennèng cekcek bânnya', ya. Dhâddhi kennèng bhâthang, jhâ' buwâng, kala' sè sakarèna. Karena Islam nèka Nabi sallallahu alaihi wasallam ya'tani binadhafati mat'amihi. Nabi itu sangat perhatian tentang kebersihan makanan. Sangat bersih cara Kanjeng Nabi nèka. Ta' ghellem kotor-kotoran nèka. Ya'tani binadhafati mat'amihi. Betul-betul steril dari kotoran Kanjeng Nabi nèka, segala dhâ'ârân apa sè èdhâ'âr bi' Kanjeng Nabi. Karena apa? Innad dina nadhafatun wa innallaha ta'ala thayyibun la yaqbalu illa thayyiba. Karena agama niki terbangun dari nadhafah. An-nadhafatu minal iman. Nah, kebersihan adalah sebagian daripada iman. Dan Allah Ta'ala thayyibun, maha bersih, dan tidak menerima kecuali dari orang-orang yang bersih. Nah, nèka bab sesuatu yang tertimpa, yang kejatuhan daripada najis di samin atau air yang, atau ma'i yang cair, kemudian seperti minyak goreng nèka ghi' kennèng. Ya. Dhâddhi mon laènna nèka, sè mon sè mencair pon menyatu ta' bisa, ponan. Lebbi rejhekkèna sampèyan, ponan. Ya. Rawonna, ha, kadhumpa'an tèkos, ya wis, apes berarti la. Arè alamat apa ya? Bâri' nasè'en kennèng tèkos. Ya, sè tèkowan, berarti mantor teppa' mantor sè ta', sè bengkes rèya. Ya, nah, tandhâna jhâ' bahaya tok aja. Enten kèng la, kèng kateppa'an nèka. Tayyib, matur moga dhâddhi èlmo sè manfaat. Dhâddhi tengngerrèn nèka ngghi. Dhâddhi mon bâdâ bhârâng kennèng najis, makanan kennèng najis, maka ya apa? Buwâng sè kennèng najis, karèna dhâ'âr. Atau ghâgghâr, ghâgghâr dâ' bhârâng, ghâgghâr dâ' najis, buwâng najissa. Apa polè mon kennèng sassa, kennèng napa, kennèng èsoccè'èn kalabân aèng. Wah, oh, merengès, apa sè merengès? Jhâ' rèng la èlang najissa. Ghâgghâr, jhâ' buwâng. Soccè'èn, buwâng kotoranna, soccè'èn najissa, mon bâdâ najissa, kakan, pao, napa, masalan. Ya. Karèna, karèna apa nyamana, codhut. Ghi mon ta' merengès langsung kakan, mon merengès ya becco, barokah, barokah codhut. Manis biyasana karèna codhut. Kèng codhut mangkèn asublughân. Codhut mangkèn nèka bânnè karo ngèco' pao sèttong, mon codhut asli langsung krowa' nyèngghâ pon. Lè mon asarongan codhuddhâ, lè rè pas ngèbâ tèmbhâ, ngèbâ sak. Pas èpolong, ta' mèlo rèngnga. Ngèdhing kakè. Bâgiyân dhut-codhut. Ngè codhuddhâ ghedhâng. Mon codhut ongghu lè sèttong wis cokop. Lè mon codhut rèng bâdâ pangebbhul la. Bâdâ jârâghân, padâ codhuddhâ. Codhut ketemon codhut rè. Ya. Dhâddhi mon karèna codhut èkakan, kennèng ghi' barokah. Malè politik enga' codhut sampèyan. Malè pènter enga', engko' ta' pènter codhut, ya pènter. Bisa tao kemma massa', kemma sè matta. Sanèka, pokokna bâdâ codhut sekitar jiyâ, berarti bâdâ sè massa' la. Dhâddhi mon codhut bâdâ attas, la codhut bâdâ bâbâ, ta' nampèk massa', ta' nampèk matta, maso' kabbhi, dhâddhi sara'an bi' codhut orèng rèya. Ya, mon codhut kan sè massa' malolo, mon enjâ'. Bhâreng cèt-pocèt èpolong kabbhi, bi' bhâng-kembhâng èpolong kabbhi. Masya Allah. Bilâna è pondhuk, masè kaulâ marè dhâddhi codhut kèya bilâna è pondhuk. Kèyaè ta' mèlo, bâdâ pao sennengnga kèyaè settekan. Dâri pao mana lagi bi' pao ghâddhung. Wah, manis luar biasa. Can kèyaè, "Mè' ta' tomèlo engko', èko." Pas sapa dhemma pao, jhi. Codhu bâdâ è attas. Kèyaè bâdâ bâbâ. Gogor, potong sè ètèngghâ' nèka. Yâ, temmo codhu ta' akalambhiyân. Kana' gratis codhu ta. Kaulâ rèng tato naè' bâgiyân narèma è bâbâ. Ngeromat akal. Lo-bilân kantona bânnya' buwâna kanitu. Ta' tomolong kèyaè nèka. Kè Masyhur ta' toman molong. Jhâ' mè' ta' toman bâdâ sè massa' dhemma empa' bhungkana kanitu nabila. Pènter codhu ta. Èkakan è attas kolèna tacekkaghi. Sampè' sanèka'an kolè' è attas nèka, bânnya'. Dhâddhi èpotel. Ta' ètemmo, orèng pajhât codhu ta' andi' akal, Pak. Akrèna dâ' remma carana ngakan ta' ètemmo. Insyaallah, almarhum Pak Fauzan. Ongghâ dâ' kanitu. Teppa' bâdâ emmi. Sapa bâdâ attas kanitu jhâ' kana'? Kaulâ, kaulâ sapa? Fauzan, Yai. Toron! Malaghi pèlar sè ètokol, morè dâri tengnga sampè' dâ' bâbâ sè ètokol. Awing-kaluwing Pak Fauzan. Hina, mè' ngèco' polè kakè. Kemarin ètèmbhâli polè. Dhemma Fauzan, dâlem. Ya, ya, ya. Nyo', roko', roko', ya. Nah, ngèla, polong, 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 patobuk ya nami. Kan ghi' ètokolè kadâ' bi' kèyaè. Masya Allah, sèdhâ kabbhi. Bâgiyân santrè konan nèka. Ghi' karo tambeng sè nèka tok santrè konan. Ta' tambeng kata laèn. Dumon mangkèn. Wuh, paya. Ètokolanan orèng, mangkè belliyâ ajâ nèng la ta' kowat. Lambâ' nèka karo sè nèka tok. Pak Fauzan, terus Pak Holili sè palèng loco nèko, Pak Holili nèko palèng menghibur. Oh, loco Pak Holili. Ètemmeng èco' kanitu. Sapa, Cè'? "Assalamualaikum, Zainal." Ngala' atèna emmi kan, mulai ta' èghighiri. Masè adibâ'ân tokolanna bi' ko'. Èsoro nyaput paghâr nèka ta' tao. Bâ'na sè ngèco' kanitu. Nyaput. Nyaput. Ammine orèng kerreng, Pak, kerreng. Nyaput nèka ta' tao. Orèng pajhât kana' santrè nyaput. Bâjâna dâ' attas dâ' bâbâ. Arènjâ dâ' pèngghir dâ' iyâ. Nyaput, ah. Sapa Pak Holili? Èkala' kowasa, ècangrep. Dâ' tèmbhâna sè bâdâ ghâmpèngnga. Dâ' iyâ la mon nyaput, tengngana èsaput. Ya Allah, luar biasa santrè kono bor-sabor, kuat-kuat. Masè pon ètampèlèngè jotosè. Lho, engko' Pak Rohim nèka ghi' bâdâ, Pak Rohim nèka. Aro mon ètampèlèng bi' ammi, bânnè ètampèlèng bi' tanang, Pak Rohim. Bi' terbang, ro. Marè pèrot Pak Rohim nèka. Ajhâr terbang Ishari ta' lem tao. Tak, tak, tok, latok, latok. Ta' tao, Him, latok, latok. Dâ' iyâ la mon nabu jâ, kualam, tapokaghi keppè, bân. Pèrot Pak Rohim. Pak Rohim nèka mantona almarhum Pak Manto. Sampè' pèrot ongghu. Èpècèttaghi bâli polè. Salamet ghi' abâli. Dhâddhi, ta' okoran ammi nèka mon nokol. Coma rèng pajhât nokola kèyaè nèka bânnè karna bâji', karna nèser. Sanèka. Sanemmona rajâng-rajâng, terbang-terbang. Mon mangkèn cè' èlaporraghi ka polisi, cè' lapola mon satèya. Kekerasan sabârâng kalè, ya. Nah, dhâddhi èngghi pajhât la santrè kona ta' padâ, kèyaè kona ya ta', kèyaèna ta' padâ kèya. Santrè ta' padâ, dhâddhi padâ ta' padâ, nah. Karè cor-ancor è budi la, karè mat-kiyamat arè la. Èngghi. Dhâddhi, bâdâ dalil santrè kona jiyâ. Ngèco' pao, co' manggis, co' ghânèko, jhârâng èlmo èbâghi. Karo ghânèko sè ta' èbâghi, patadâ' la ta' mèlo nemmennaghi orèng. Masya Allah. Enga' santrè kona. Ghi bâgiyân nèka pon, Pak Holili. Bâgiyân ru-guru nèka bilân. Oh, luar biasa zaman nèka. Temmo neng laotan dissa' bi' ammi molaè nonjhângan. Dâmma na'-kana' jâ. Aja nyarè banci jâ. Ètemmo. Dâri dimma kakè? Pangamal dâri dâjâ. Nyarè banci kakè. Dâri ta', iyâ ngako pajhât la santrè kona. Èngghi, Yai. Mè' nyarè banci. Cè' terrona. Burung sè ghighirâ, burung sè ètokola. La ngoca' terro sarè jiyâ. Santrè konana, Masya Allah, jur-jujur ongghu. Jhâ' kan ta' ngako kan nyaman. Enten, Yai, bhunten. Kèng jalan-jalan kan la aman saongghuna. Nek la tako' kennèng bâlât mon ghuru. Pola nyarè banci kakè èngghi, can. Mè' nyarè banci, cè' terrona, Yai, kaulâ. Ta' la jâwâb terro. Dhâddhi santrè konèr bisa dhâddhi codhut, sabhârâng bisa dhâddhi malèng. Masya Allah, ya. Dhâddhi mon bâdâ codhut, karèn codhut, èkakan, jhâ' buwâng. Ghi' mon sampèyan marèngès, sekitarna èkabuwâng, kakan. Sokor codhut asli, mon codhut sè asublukan, jhâ' ta' mèlo sè andi' pao. Tapi mandhâr moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Èsapora dhusa kaulâ sampèyan kabbhi nèka, ngghi. Dhâddhi nèka mon bâdâ ngamanto, bâdâ ngapot-rèpot, ghi nèka pon. Pola bâdâ atanya ka sampèyan. "Hajâ ampo ngajhi bâ'na ghu-lagghu, ollèna ngajhi kemma?" "Tao kaulâ modâ iyâ tok la kaulâ paè kakè." Cè' sara nongghu. Ghi nèka mon nga'-kènga', buwâng sekitar tèkossa, lebbina kakan. Sanèka ngghi, mon padat. Lah, mon enga' mènnya' keltèk, khilaf kèng alal asoh ta' kennèng, tapè bâdâ pendapat sè ngennèngngaghi bherri' aèng bâbânnya', kemudian sampè' ka attas pas bulongè dâri bâbâ. Nah, dhâggi' sisana nèka kennèng èangghuy ngorèng, kor jhâ' ngabâlâ ka orèng, malè ta' marèngès orèng sè ngako. Kodhu camporan tèkos, yâ. Akhèr sampèyan ngoca' Pak Tèkos iki. Wallahu a'lam bishawab. اللهم صل أفضل صلاة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ومداد كلماتك ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك، كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وارزق الكل. آمين. وأخلاء أتقياء علماء نحظى بالخير. ربنا وأصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا. واغفر واستر وأنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الأهل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب به الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن. آمين. فحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.